C'est une petite ville avec un petit nom. Un nom mignon qui rappelle aux anciens le temps où ils couraient dans les champs. C'est une petite ville. Enfin non, c'est un village. Pas beaucoup d'habitants, mais beaucoup d'histoires à raconter. Comme cette histoire de chat. Son nom... je ne me rappelle plus du nom de cet animal. En tout cas, il était beau. Un pelage noir soyeux et des yeux verrons. Onyx, je l'ai appelé Onyx. Ce chat, presque tout le monde l'a vu. Et moi, je me rappelle très bien de ma rencontre avec elle. Oui, elle. Je rentrais chez moi, à pied. Il faisait froid. Je ne sais plus trop d'où je venais, mais peu importe. En tout cas, je l'ai vue traverser la route. Enfin non. Elle s'est arrêtée au milieu de la route et a tourné sa tête vers moi. Ses yeux... Dans son œil bleu, je vis que ce village n'avait pas toujours été un, qu'à la place du béton et du ciment se trouvait une magnifique forêt remplie d'êtres passionnants. De la fourmi travailleuse à l'oiseau voltigeur, en passant par le sanglier archéologue. Tous vivant dans une harmonie somptueuse. Une paix immense m'emplit entièrement. Je n'avais plus besoin de rien, ni nourriture, ni boisson. Tout ce qui en temps normal me remplissait de joie n'était que des broutilles. J'aurais pu rester ainsi indéfiniment. Mais l'œil vert me rappela à la dure réalité et me montra la destruction de ce bonheur et de cet apaisement. Les grosses machines, les monstres de destruction et de béton, ces bêtes sans âme détruisant tout sur leur passage. Puis j'entendis un cri qui me sortit de ma rêverie. En face de moi, au milieu de la route, il n'y avait plus de chat. Il y avait une fée. Elle n'avait pas vraiment de forme, elle était juste brillante, étincelante. Mais pourtant cette lumière s'affaiblissait à vue d'œil. Elle allait mal et je ne pouvais rien faire. Il était déjà trop tard. Elle se transforma de nouveau en chat et s'enfuit en courant. J'étais perplexe et perdu. Où étais-je? Juste en face de ma maison. Ici.